Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv yog Nkauj Kiab xeem Vwj. Hnub no kuv yuav los qhia peb hloov background lossis hloov green screen nyob rau hauv CapCut na. Es ua ke no peb los saib CapCut ua ke. Ok, ces thaum nej mus qhib tau lub CapCut ces nej yuav rub nej cov duab thiab cov video thiab cov nkauj coj los tso rau qhov chaw no na. Ces qhov nyob rau sab laug ntawm no ces qhov no txhais tau hais tias qhov no yog qhov koj rub cov video thiab cov duab thiab cov nkauj coj los tso rau qhov no. Ces qhov nyob rau ntawm no, ces qhov no yog qhov nej saib na, qhov no yog qhov nej saib. Ces ua ke no ces kuv mus rub ib daim duab los tso rau hauv no na. Kuv mus rub daim no coj tso rau hauv. Kuv mus rub ib daim thiab. Ok, ces thaum koj mus rub tau peb daim duab coj tso li no nyob rau hauv pes tsawg daim los xij peem mas koj mus rub tau cov duab coj tso hauv no li no. Ces ua ntej tshaj plaws ces koj tso daim, ua ntej tshaj plaws ces koj tso daim background ua ntej na, tso daim duab ua background na, ces koj nyem qhov tus plus sign no los tau, koj cia li rub los tso rau hauv xwb los tau na. Ces tso daim background ua ntej tso. Ces dhau li ntawd ces koj mam li mus rub daim no coj los tso rau hauv na. Ces vim rau qhov tias daim duab no nws muaj green screen na, nws muaj green screen, ces kuv qhia nej mus hloov qhov green screen no na. Ces ua ntej koj yuav mus hloov tau green screen ces koj click daim duab no, kom nws muaj ib kab dawb dawb es nws los highlight li no na. Nws li no no ces koj mam li mus rau qhov hais tias remove background, ces GB no ces nws txhais tau hais tias background na, ces koj mam li mus nyem qhov no. Ces koj mam li mus nyem qhov hais tias chroma key, qhov no ces yog qhov tshem daim ntaub ntsuab no tawm na, ces koj mus check moj qhov no. Ces ntawm no muaj ib tug xaum lossis ib tug color picker no ces koj mam li mus nyem tus no. Thaum koj nyem tus no li no lawm ces koj mam li coj koj lub mouse mus tso rau ntawm daim duab no ces koj tso li no ces qhov ntsuab ntsuab no pawv na. Ces thaum muaj tej thaum ces koj thaij tau daim duab ces koj muab daim no, tus color picker coj tso no ces koj tseem pom tau hais tias muaj tej qhov ntsuab ntsuab nyob rau ntawm no nws tseem lwv tsis tau tas na, ces koj los kho qhov no. Koj los kho qhov hais tias clean up edge na. Koj muab rub rau sab xis no li no. Ces koj ho rub qhov kho me ntsis qhov no thiab. Ces thaum koj kho li no ces koj yeej pom tau hais tias koj daim duab no nws zoo nkauj na. Ces yog koj xav kom koj daim duab no loj no ces koj muab koj lub mouse txav li no, txav daim duab no ces koj mus rau lub kaum no, lub kaum no muaj ib lub qe qaum me me dawb dawb no ces koj mam muab rub li no kom loj. Koj muab rub no kom loj ces koj mam li muab tus neeg no kho kom nyob ncaj ncaj li qhov koj nyiam xwb yom. Ces koj ua li no ces koj rov qab pom lub kaum no ces koj muab lub kaum no rub no ces me na. Ces qhov no ces yog qhov koj hloov green screen os. Ces koj hloov green screen ces koj hloov li no xwb. Ces thaum koj ua li no tag lawm koj ho tias koj txaus siab rau daim duab no thiab koj nyiam lawm no ces koj muab kho kom zoo zoo li qhov koj nyiam na. Muab kho kom zoo zoo ncaj ncaj li qhov koj nyiam tag ces koj mus rau qhov tias ntawm no muaj peb tug pas no, ces koj mus nyem qhov no. Koj mus nyem qhov no ces koj nyem qhov hais tias export still frame, ces koj mus nyem qhov no. Ces thaum nws tawm los li no lawm no ces koj mam li mus nyem qhov tias export. Ces thaum koj nyem li ntawd ces koj daim duab nws save coj los nyob rau qhov chaw no lawm na. Nyob rau qhov chaw no lawm. Ces dhau li ntawd ces kuv qhia nej mus hloov ib daim background uas tsis muaj green screen na. Ces muab daim no tshem tawm tso. Ces kuv tshem daim hauv no tawm thiab. Kuv yuav mus tso ib daim tshiab rau na. Ces yog tias koj tsis muaj daim duab nyob nram no background es koj xav nrhiav ib daim duab nrad no ces koj mus rau qhov tias Stock Material. Ces koj tsis paub hais tias koj yuav nrhiav dab tsi, koj cia rau hais tias sunset no xwb mas. Sunset no, koj sau ntawv li no lossis koj search for sunset. Ces nws mam li tawm los no ces koj mam li nyem qhov plus sign no ces nws rub los rau hauv lawm. Ces thaum nws rub tau los li no nyob rau hauv no lawm no ces video los tau, duab los tau na. Ces koj muab tso hauv no lawm ces koj mam rov qab mus rau qhov tias device, ces koj mam li mus rub koj daim duab coj los tso rau. Ces thaum zoo no ces koj mam li hloov daim no na, daim paj no na, koj muab daim paj no tshem tawm ces koj yuav qhov sunset na. Ces koj rov qab mus rau qhov tias remove background dua. Ces tom qab koj mus qhov ntawd tag lawm ces koj mam li mus rau qhov hais tias auto removal. Ces koj nyem qhov no, ces nws ploj na, ces pom lub sunset ntawd lawm. Ces koj mam li kho li qhov koj nyiam tias koj nyiam kom koj tus neeg nws nyob li qhov chaw twg ces koj mam li muab tso qhov ntawd raws li qhov koj nyiam xwb. Ces koj hloov background ces koj hloov no xwb na. Ua tsaug nej los koom kuv na, yog tias nej muaj lus nug dab tsi no ces comment hauv qab ho kuv mam li teb nej os.